Nuannaartorusarsimagakku kalaallit suulaanermut atuarfinnut atuarnissaat. Taava tunngavippia paaserusullugu suminngaanniit soorlu ila takusarlugit kalaallisuurtugut kisianni nuannaartorusarlugit kalaallisuurtugut. Taava aallartiffianinngaanniit toqqammaviit paaserusullugu sumerpiaq aallartinnersoq. 2010-imi manna ilinniarfiit aallartinneraninngaanniit qinnuteqartartut pingasoriaatinngorlugit massakkut qinnuteqartalernikuupput. Malunnartorujussuarmik sineriatsinniittut arnat soorunalimi angutitaqartarput qinnuteqartuni. Soqutiginnittorujussuullutik qinnuteqartarput. Assut amerlapput. Tigooraartakkagut taakku soorunalimi amerlanerit ilaat siornatigut kalaallisuunik amernut tunngasunik attuinngisaannartuusarput. Taamaanngilaq ilinniarfimmut pulagaangamik ammerillutilluunniit arlaannik suliaqaleraangamik tupaqqaartarput. Nammagittarfigalutigit nassuiaassinerit assut atortorujussuusarpagut ilinniartunut ilaat soqutiginninnerat iluatigalutigit. Taava taanna tammatsaalinissaa assut pisorujussuugatsigu ilinniartitsisoqatigalugu. Qanga periutsit ilinniartitsissutiginiartorujussuuagut. Soorunalimi ullutsinnut malinnaavugut ila ammit suliarereerutsigu uluttornissaa taanna qanga siullermik suliarineqartartoq. Ullutsinnut malinnaagatta errorsivissuit amminut tulluarsakka massakkut atulernikuuagut. Kalaallisuuliornermi ilinniarfik aallartippoq 2010 februarip aallaqqaataani. Taamanikkut arnat ilinniarfitoqaanni højskolip ataaniittumi aallartippugut. Maanga nuuppugut nikkorsuinermut sassimut, septembarip aallaqqaataani 2014. Taava maanga nuukkatta inissaqarneruvoq. Taavalu periarfissat annertunerulerlutik uagutsinnullu sulinitsinnut oqilisaataarujussuulluni. Taava ilinniartitaaneq nutaanngitsoq massakkut atorparput. Tassa ukiuni marlunni ilinniartut ilinniartarput. Januaarimi aallartittarlutik. Decembarillu qeqqata missaani ukiup aappassaani naammassiarlutik. Uanga Aasianni piareersarfissimavunga ukiut marluk. Ukiut marlunngulerlugit, decembarimi ukiut marlunngortussaallugit. Oktobarimi qinnuteqarsimavunga. Pilersaarutaanngissamut. Pausereerlunga. Iserlunga atuaqatiga immersuisoq. Aperisimavara sumi immersuinersoq. Taava kalaallisuuliorfimmi qinnuteqarniarluni oqaluttoq aperisimavara. Sumi pissarsiarisimagasugalugu taanna immersukkani. Allaffimmigooq. Allaqqammat peqqissimaleraluarpunga qinnutigisimagakku pikkunarilaarnermut. Misilittagaqarfiginnginnakkit. Aatsaat misilikkakkit. Qanoq ippa taamatut pulaffigiartuaarlugu kalaallisuuliorneq? Nuannerpoq, qimakkuminaalaartarpoq suli. Uanga taamatut inissisimaffigivakkit. Qinnuteqartut piareersarfikkut qinnuteqartarput. Sineriak tamakkerniarsarisarparput tunu ilanngukkusullugu aamma. Taamaalillutik qinnuteqarnikut apeqqutaallutik suminngaanniit, illoqarfimminngaanniit. Taamaalillugit immikkoortitaartarpagut sineriak tamakkerlugu tiguserusuttaratta. Piumasaqaatit appasittorujussuupput taamaallaat meeqqat atuarfianni misilitsinnermut allagartaqassapput. Soorunami qallunaatut piumasaqaataanngilaq kisianni paasilaarsinnaaneq taanna piumasaqaataavallaanngikkaluarluni neriuttarpugut taamatut piginnaasaqalaassasut tassa imaakkami computeri atortaratsigu taavalu tassani allaqqasut ilaa qallunaatuunngikkuni tuluttoortarput. Ilikkartikkusutagut amerlanermik. Soorunalimi uku ilinniartut imminnut assuutissaminnik Naammassissutissaminnik suliaqartarput naqqaninngaanniit tamaat. Taava taamanna imminnut aallartinnginnerini massakkut ilinniartitsinitsinni marlunnik ukiulinnut misilittarteqqaarpagut tamaavimmik kalaallisut qanoq suliarineqartarnersut. Malugitinniaqqaalaarlutigit. Angisuunut nuunnginnerini qanoq kusanartigisunik suliaqarsinnaanissaat pinerullutigit. Niviarsiaqqamut, Mikuppiaqqamullu marlunnik ukiulinnut massakkut ilinniartuutitta suliareernikuuaat tamarmillu naammassillugit. Ukiup affaata ingerlanerani. Soqutiginninnerit massakkut ilinniartuutitta malunnartorujussuuvoq. Uku aatsaat amerlasuut aatsaat misiliigaluarlutik taama mikitigisunik kalaallisuulioramik ukiup affaata ingerlanerani takutitsilluartorujussuupput. Taava aamma una ilinniartuutitta eqqaakkajuttarpaat uagut ilinniartitsinitsinni qanoq tunniusimallutalu tunniussiniarluartiginerput peqqutigineqartarpaat qujanartumik. Taava tassa inuppassuit kalaallisuunut tunngatillugit soqutiginnittorpassuanngortut malunnaramik. Ilinniartuutigullu soqutiginnillutik pigamik. Naammagittarlutik suliaqarnertik taanna ajorinnginnamikku suliaminnik kusanartorpassuarnik massakkut takutitsisorujussuupput ilinniartuutigut. Nuannersorujussuupput. Kingullermik qinnuteqartitsigatta 100 sinnerlugit qinnuteqarput. 120, 30 missaanni. Taamaalilluni soqutigineqartorujussuuvoq qujanartumik. Kisiannili apeqqutaalluni uagut ilinniartitaanermut aalajangersakkat malillugit 15-iinnaat tigusinnaavagut ilinniartussagut. Aamma kollegiaqarfimminngaanniit qassinukua kollegiat tunniunneqarniartut. Taakku aamma apeqqutaasarput avataaninngaanniit tigusinissatsinnut. Katillutik qulit kollegianut tunisinnikuuvugut. Taava tallimat illoqarfimminngaanniit tigusariaqartarlugit. Kisiannili siunissami kollegianut qinnuteqarniarpugut amerlanernik tunisinnaaneraatigut kollegiani, taava avataaninngaanniit aggertut amerlanerutillugit. Qaqortuminngaanneerpunga. Taava 2014-imi atualerlunga januaarimi aallartippunga. Qinnuteqarsimavunga Qaqortuminngaanniit tigusaallugu atuarnissaq. Ukiut marluk. Taava decembarimi naammassissuunga. Qanoq ippa taamatut kalaallisuaviornermi ilinniarfimmi atuarluni? Unamminalaartorujussuusarpoq ilaanni suliaralugit. Kisianni naammassaqarluni nukissami soorlu tunineqarluni. Nuannersorujussuulluni suliarisinnaallugit timitalerlugit. Pissarsiaqarluarputit? Ija. Aallaqqaataaninngaanniit pissarsiaqarluaqaanga. Kalaallisuut aallaqqaataaninngaanniit suliarivarput. Taava januaariminngaanniit aallartikkatta kalaallisuuaq marlunnik ukiulinnoortoq suliarinikuuarput naammassillugit. Taava nukappiaqqanik Camille anneraavarallu aamma naammassillugit suliarinikuuarput. Taava augustusiminngaanniit september aallaqqaataata tungaanut skolepraktikkertarpugut. Taava praktikkeraangat suliassinneqartarpugut aamma. Kalaallisuuliorneq taamatut soqutigisuaannarnikuuviuk? Ja. Qangali soqutigilernikuuara kisianni kinguarsarlunga, kinguarsarlunga taava aatsaat 13-imi qinnuteqarlunga akuerisaavunga. 2010-minngaanniit orlovernikuugama sygeplejerskeinngorniarninni. Taava kisianni inuusuttuaraaninniilli soqutigisarisuullugit kalaallisuut toqqammaviit ilikkarusullugit. Nalaatsornerinnarmik 2012-imi aallartinnikuusut tusarpakka februaarimi. Taava kisianni aggustimi qinnuteqartitsisut takoriasaarlugit. Misiliinnaavillugu qinnuteqarama qinnuteqarfik kingulleq atorlugu. Ilimaginngikkaluarpara tassa. Ullualuit qaangiunnerini tiguneqarlunga kalerrinneqarpunga. Taava tassanngaanniit aallartippara kalaallisuuliornermut tunngatillugit ilinniagassaassigiinngitsut. Siullerninngaanniit aallartittuninngaanniit kingulliit ilaanniikkaluarluta uagut aallartittuusugut. Angummaffigaakka. Tassuuna ersiinnarpoq kalaallisut qanoq soqutigisimanerikka. Qanoq nuannertigisoq paaseriasaarakkit ilinniartuullunga. Taava tassa naammagittarfigalugu ilinniarfigaara kalaallisuuliornermi ilinniarfik. Kalaallisuunut tunngasunut attugaqarnikuunngivippunga. Aatsaat ilinnialerama tamarmik misilittalerpakka. Soorunalimi nissiaaneq qilattaanerlu taakku nalunngisaralugit. 2013-imi ukiukkut decembarimi naammassivugut ilinniartut qulit iluaalluta. Taassuma kingorna manna ilinniarfeqarfik qinnuteqarfiginikuuara ilinniartitsisutut. Misigisimagama tamaani ilinniarfimmi ingerlarusaarninni, kalaallisut assigiinngitsut toqqammaviit sinerissatsinniittut ilikkarusunnerullugit ilinniartitsisutut qinnuteqarfiginikuuara. 2014-imi. Februarimi kalerreriasaarpaannga ilinniartitsisussamik amigaateqarlutik. Taava misilittaqqaalaariarlugu qanuttut pulaffiginialaariarlugu ilinniartitseriaaseq suna qanoq ingerlariartoqartarnersoq. Ajorisimannginnaminnga qujanartumik ilinniartitsisinnaanissannut. Ilinniartitsisunngorfiginikuuara manna ilinniarfik. Faglæreri marluk. Tassa imaappoq, ilinniartitsisuupput takanani, ilinniartunut. Taakkualu, kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi ilinniarsimasuullutik. Taamaalillutik, periutsit maani qanoq ittuusut nalunngereerlugit. Tamaasa ilinniartitsissutigisarpakka kalaallisuut toqqammaviit. Arnat kalaallisuui naqqaninngaanniit ammerineq. Ameq piniartuninngaanniit pissarsiarisarparput. Taava taassuma kingorna tigugaangatsigit ilinniartunut qanoq qapiartariaaseqassanersugut ameq puisi amia sunaanersoq apeqqutaalluni. Taava taanna ilinniartitsissutigeqqaartarparput aallaqqaataani. Taava naammassigaangami sumut atorneqassanersoq taassuma kingunerani aalajangiiffigineqarsinnaagami. Kalaallisuut toqqammaviit tamarmik sapinngisamik misilittagaareeriarakkit tunniussorpakka ilinniartunut. Nuilarmiuulernissaq qanoq aallartittoqartarnersoq, qanoq atunngertoqartarnersoq, mersortariaatsit, ilinniarninninngaanniit allaanerujussuuvoq ilinniartitsinera. Uani ilinniarama eqqarsarnarluni uanga nammineq attorlugit isumaga malillugu tunniussuinerit. Taava kisianni ilinniartitsisutut, ilinniartut tusaaniarnartorujussuuvoq qanoq periuseqarnersoq mersornermini ilai saamiullutik pigami aamma. Taannartaa unammillernartorujussuuvoq saamittaqarluni. Ingammik talerpiulluni ilinniartitsiniarluni saamimmut. Sapangaaqqat, timmialiorneq, kamitsat, avittarneq, avittarneq taanna assut soqutiginerujussuugakku. Avittartitsinermik suliaqarnermik assut eqqarsaatiginikuuakka. Qanoq ilinniartuminngaanniit ilinniartumut. Isikkui, sananeri, qanoq ittuuneri nassuiaatiginiarsaralugit. Computeri atortorujussuugatsigu ilinniartitsinitsinni. Nuilarmiut sanaleraangatsigit, avittassani ilusilersuinerit. Taavalu allapalaarissanik ujaasileraangamik naasut katersortaramikku computeri aamma atorlugu. Niviarsiaqqat qanoq kalaallisuut naammassinikuuakka. Taava nukappiaqqat qanoq taanneqaqaartoq kamisallu taakkua piareernagit. Taamatut naammassisoqarluni qanoq misiginartarpa? Tulluusimaarnarpoq. Tulluusimaaqaanga suliarisinnaasimaanga. Takugakku suliarisinnaallunga. Eqqaamasaqarnarpoq aamma naammassisaqarluni. Tassa aallarti Neqarpoq taanna ilinniarneq, kalaallisuuliornermi ilinniarfik. Una siunertaralugu kalaallisuutta tammatsaalinissaat. Tassa taamani maluginiarneqalersimagami utoqqaat taavalu kisianni aamma utoqqaanngikkaluartut taamatut kalaallisuuliornermi sulinermi mersornermi ikilisimasut. Taamaalilluni taanna aallartinneqarpoq. Tammatsaalinerujussuuvugut uagut ukua kalaallisuut toqqammaviit atorlugit ilinniartitsisarpagut. Massakkut kalaallisuuvugut, ukua sapangaaqqat putoortut allapalaakkat. Taakkua toqqammavigalugit ilinniartinneqarput. Angutillu kamii. Tassa oqarsinnaavugut toqqammaviinnik tuniorartarpagut qanoq suliarisarneraat. Taavalu namminneq arnaq isumaqaruni takisuunik seeqqualinnik pitaarusullutik. Taakkuninnga aamma suliaqarusuttut, pitaarusuttut naammassissutissaminnik taakkua suliarisarpaat. Taakku saniatigut kamiit naatsut, sioqqarfillit, tungujorsiat arnanut aamma taakkua suliaritittarpagut. Ammerinertaqartorujussuuvoq, ammeriutigalutik mersugassarpassuaqarput. Taamaalilluni ilinniartumut angummanniarneq taanna pinngitsoorani atuarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq maani ilinniassagaanni kinguattuunianngikkaanni. Atualerniaritsi kisianni unamminalaartorujussuuvoq. Kalaallisuut tammatsaaliornissaa erlinnartorujussuugami ilaa kalaallisuut assuuffaserput. Taava tammatsaaliornissaa imatut toqqammaviit paasilluarlugit nuannersorujussuuvoq. Manna suliffissatut qinnuteqarfigigakku aamma una siunertarigakku kalaallisuutsinnut tammatsaaleeqataanissara. Taavalu tamani ilinniartitsisutut aallartinninninngaanniit erserami uku ilinniakkakka ukioq ataaseq affarlu ingerlanerani ilinniarnikuusakka. Annertoorujussuugaluarput ilikkarlugit. Taava maani ilinniartitsisunngorninni suna tamaat siammasinnerusumik attaveqarsinnaanngornera ersarileriarami. Suli amerlasoorujussuarnik ilikkagassaqarlunga paasigakku. Peqqissiminanngeqaaq, peqqissimingeqaanga tamaani ilinniartitsisunngorama. Nuannersorujussuarmik unammillernartunik amerlasuunik massakkut naammattuugaqallattaagama. Nammineq misilittaanerit assigiinngitsut. Ingammik assersuutigalugu ammit suliarinerini qanuttut suliarigukku sukkatigisumik ingerlassaanga. Amik tigunerani suunera apeqqutaalluni qanuttut suliarissaaq unammillernartorujussuullunilu nuannareqaara. Sinerissatsinni assuutit assigiinngitsorpassuugamik. Tamakku ilinniarfimmi tamarmik qaqinneqarnissaat takorloorutigalugulu siunertarigakku. Taamaattumik sulilerninninngaanniit misigisaqarnikuunngilanga. Pikkunaalliornikuunngivippunga. Nuannersorujussuuvoq. Ukiut marluk naammassilerpasi qanoq ippa? Uanga ajorinngilara aallaqqaataa eqqarsaatigissanngikkukkit aallaqqaammut uanga aatsaat maaniikkama angerlarseqattaaleraluarnikuugama. Kisianni massakkut sungiuteqaara. Ungangivaraluunniit immaqa naluara. Sungiuteruttarukku. Ilai misilittagartoorujussuusarput. Soorlu ataaseq ammerisarpoq. Taamaallaat amigaatigalugu atunngerneq avittarnerlu. Soorlu annikitsunnguanik amigaateqarsinnaapput, ilai tamaasa sapinngikkaluarlugit. Kisianni immaqa qanoq imminnut sapiullutik misilittarsimanngilaat. Kisiannili misilittaleraangamikkit pikkorissorujussuusarlutik soorunami ammerallutillu mersorarsimagaangamik. Ilaali kisianni inuusunnerit Misilittagaqanngivittarput aatsaat attorlugit. Attuagallugit mersornerlu. Soorlu maskiinamilluunniit mersorfissorneq attunngisaannarsimagaat tigusisarpugut aamma. Taamaalillugit naqqaninngaanniit taakkua ilinniartittarpagut aamma. Unammillernartaqaaq kisianni atuarfik ilaanni. Nuannerpoq. Nuanneqaaq kisianni naammassisaqartarluni. Unammillernaraluarluni. Ilikkagaqarujorujussuaqarpoq. Sineriamminngaanniit, tassami saaffigineqartarpugut sianerfigineqarluta taamatut imissigama qanoq akilersissavakka. Kisiannili uagut ilinniarfiugatta akinnik ila tunisisinnaanngilagut. Kisianni innersuuttarpakka imatut peqartoqarpoq arnat peqatigiit. Taavalu illoqarfinni akuttugaluartuni immaqa arnat peqatigiit iluanni akiuteqartarput. Taamatut nassuiaattarpakka taamaalillugit ila uagut oqarsinnaannginnatta ilinniarfittut akinik tunioraassallata uagut aalajangersaaneq ajoratta. Taakku arnat peqatigiit aalajangersortaramikkit. Taamaalillutik uagut taakkua akisussaaffiginngilagut arnat peqatigiit akisussaaffigamik. Innersuuttarpakka taamatut. Massakkut qinnuteqartitsilerutta, qinnuteqartitsigutta aggustimi. Taava aallartissagamik januaarimi. Taavalu tassani ilinniartitaaneq allanngulaassagamik. Ukiuni marlunni ilinniassapput soorlu taallugu qallunaatut taassavara grunduddannelsessapput. Taava tassani suliassaat ukiup affaani taanna allanngunngilaq kalaallisuuaqqani sulisarnerat. Kisiannili ukioq ataaseq affarlu ilinniartitaalissapput namminneq kalaallisuut, kitaamiut kalaallisuui, angutit kalaallisuui. Tassani itisilernerullugu kalaallisuut taakkua atuartitsinerulerlutik imatut assassornertaa kingulliutilaartarlugu nassuiaanerulerluta. Tassani suliassat annikinnerupput. Tassa taamaalilluni nassuiaaneq pinerulissagatsigu ukiuni marlunni. Taava tassani naammassissavaat kalaallisuut angutit, kitaamiullu kalaallisuui. Taava ukiup affaanik ilallugu taanna taassavarput, taaneqarpoq immikkut taasinnaavara sammisaqarneq specialeqarnermik qallunaatut taasarpaat. Tassani taava suliarineqassapput tunimmiut, Avanersuarmiut Seeqquallillu kamiit. Tassani suliarineqalissapput aamma ukiup affaanik aamma itisilernerullugit.